Полтах аалдағы хумартхы комплекс 2016 чылда наа орында пӱдірілген. Хара гранит плиталарда 380 кізінің ады пазыл парған. Олар ханнығ чаа чолларында махачылар ӧлімінең чатхалған чааҷылар, оларның саны 152, паза чир-суунзар чиңіснең айланып, ибде ӱреен ветераннар. 5 чылның аразына хумартхы тастаң ӧзене наңмыр паза хар суу кіріп, изеліп пастабысхан. Аның ӱстӱне мрамор плиталар салылған, хырилары хайа тастарнаң иптелген полған. Пу кӱнге фундамент аларынаң сыхта парған. Кӧрімі дее чон хараан ӧріндірбинче. Ис аал чӧбі Чиңіс кӱніне удур мында тыхтағ тоғыстарын идібізерге чаратты. Хумартхы тастаң ӧзенін амғы тусха килістіре керамогранит плиталарынаң чабызарға. Хара керамогранит 60-60-ға 17 штук алып парған, алтындағызы 60-40-ха, тоже 17 штук. Ол прай тимде, піс аны ам ит пастазыбыс, піс аны пір-ікі кӱнге прай тимнеп салыбыс. Ис аал чӧбінің пазы Елена Чистогашеваның чооғынаң, 9 майға хумартхы комплекс кӧріндіре алыс парыбызар. Илбек Ада чаа араласчыларына турғызылған хумартхы тасха хоза социализм істенізінің читі матырына хумартхы тастар турғызыл парар. Пу кӱнге тимнегліг тоғыстар иділ тее парды, проект хоостыра хайда ниме полары пілдістіг. Ну, мында пістің пол парар, светильник чарыт салыбыс піс анда, чтобы харасхыда пу памятниктер пістің чарааннар. Анаң пу пістің прай салып парар мындағ цветтің керамограниттің прай целиком, кисті алды прай чабыл парар алты. Анаң аның ӱстӱнге пістің іле салыбыс памятный доскалар, гранитный, хара граниттің памятный доскалар полар. Анда ол матырдың сомы полар, анаң пулуңда полар звезда, хызыл звезда полар. Олар, которые сыйыхтатханнар, и алтында олардың биографиялары пазылығ полар. 1948 чылда Ис чирінде тамах уғаа чахсы сыххан. Читі кізі социализм істенізінің матыры атха турысхан. Тиксі Россияда андағ чидіге читкен аал чӧбі паза чоғыл. Матыр чир-суғҷыларын аарлап-улуғлап, аалда олаңай кӱресче марығлар иртірілче. Андар кӱресчілер Хакас Республикадаң на нимес, ідӧк хонҷых регионнардаң кил парчалар. Амды социализм істенізінің матырлары Егор Топоев, Ефросинья Боргоякова, Алексей Дорофеев, Давид Табаев, Ефросинья Макарова, Иван Чезыбаев хара гранитті хумартхылал парарлар. Олар прайзы Илбек Ада чаа араласчылары паза тыл істенҷілері. Аннаңар Матырлар аллеязын Чиңіс кӱнінде азарға чарадығ алылған. Турғызылған пӧгінні чуртасха кирерге илееде кӧп ахча киректелче. Ис аал чӧбі пу сурығның узы-пазына сығар оңдай тапхан. Кӧбізін пістің мында позыбыс кӱзінең итчебіс піс, ниме, хайда сельсовет бюджетінге піс ахча кӧнік салғабыс, чтобы сығарып аларға, ну, нимелер алып аларға. Ну, спонсорлар пістің мында кӧмес пар, которые пирчелер материаллар піске. Анаң конкурсха піс аны пирібістібіс районзар алдыра, лучший социально значимый объект. Ну, анда, если пірее тузазы сых килзе, піс аны сағынчабыс тротуарный плитка алып, тротуарный плитка тӧзебізерге. Халғанҷы 5 чылның аразына Ис аал чӧбіндегі прай аалларда, Сарығлар, Софроннар, Пырған, Ис пилтірі паза Полтах аалларда хумартхы тастар пӱдіріл парды. Пу чӧрімде аал чуртағҷылары ӧткін араласханнар. Кем дее ахчанаң, кем дее пӱдіріг материалларынаң полысхан, кем дее позы киліп тоғынған. 2021 чылдағы Чиңіс пайрамы Ис чиріндегі чонға уламох танығлығ полар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.